Инкеке лекнӗ Туҫи халӑхне хӑйсен хуйхипе пӗччен хӑвармастпӑр. Пурте патшалӑхран тивӗҫлӗ пулӑшу илӗҫ, тесе шантарчӗ паян трагеди вырӑнне килсе ҫитнӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Михаил Васильевич мӗн инкек пулнӑранпах пӗр самантлӑха та лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмен. Туҫие ҫитсен те ишӗлнӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнче ӗҫлекен ҫӑлавҫӑсем патне пырса кайрӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунтах ятарлӑ канашлу та иртрӗ. Унта правительство членӗсем, вырӑнти влаҫ органӗсем хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн шухӑшӗпе, яваплӑ мӗнпур служба ҫакӑн пек ҫӑмӑл мар лару-тӑрура хӑйӗн тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫланӑ. Халӗ чи кирли – шар курнӑ ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу парасси. Михаил Игнатьев пухӑва пуҫтарӑннӑ халӑха темиҫе вариант сӗнчӗ. Пӗрремӗш. Камӑн хулара пурӑнас килет, пурӑнма куҫас тет, эпир кӗске вӑхӑтра пӗр эрне хушшинче сире валли хваттерсем те тупсӑма пултаратпӑр. Государственный жилищный фонд тетпӗр. Кам та пулсан, наверное, сирӗн кунта хулана ӗҫлеме ҫӳренӗ, сире вӑл ҫӑмӑлтарах пулать хулара хваттерлӗ пулмашкӑн. Эпир кунта калаҫрӑмӑр, Сергей Геннадьевич, чӗнсе терӗ кунта хваттер хуҫисене, кам хӑйсен коммерци майӗпе строить тунӑ, эпир бюджет укҫипе сире валли хваттерне илме пултаратпӑр. Вӑтам рынок хакӗпе. Виҫҫӗмӗш вариант. Кунта депутатсем, сирӗн патӑрта суйланнисем калаҫ, кам паянхи куна хӑвӑр тӑванӑр сампанче пурӑнма помещени ҫитет, эсир пурӑнма пултаратӑр. Томне сӳтсе тернӗ хыҫҫӑн эпир ҫитес кунсенче проектир тума пуҫлатпӑр. Кӗске вӑхӑтра ҫуртне ҫӗнӗрен ҫӗклесе лартатпӑр. Паллах, инкек курнӑ Туҫи ҫыннисене тивӗҫлӗ медицина, психологи пулӑшӑвӗ парӗҫ. Апат-ҫимӗҫ енчен те кулянма кирлӗ мар, пурте йӗркеллӗ пулать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Синкерлӗ вилӗмпе нушаланса вилнисем пирки манса каймастпӑр терӗҫ. Пурлӑхсӑр юлнисене те правительство пулӑшу кӳрӗ. Вӑл ҫемьесене пӗр миллион тенкӗ мӗнле документсем ҫитеҫ, е паянхи куна хамӑн хушӑва пулса пӗрер миллион тенкӗ укҫа паратпӑр. Арканнӑ хваттерсенче имущественчен сирӗн ҫухату пур. Кунта пирӗн Михаил Геннадьевич Ноздряков кунта. Эпир халь сӳтсе яврӑмӑр. Пирӗн хамӑр законпа килӗшӳллӗ эпир сире ҫак имущество пӗтнӗ май укҫине хутсем тӑратнӑ тӑрӑхӑн тӳлеме пултаратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ тӗлпулӑва килнӗ халӑхран тухакан кашни ыйтӑва туллин хуравлама тӑрӑшрӗ, хӑйӗнчен мӗн тума пултарнине пӗтӗмпех тумашкӑн шантарчӗ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика.